улууһугар норуот маастара Изольда Анисимова сахалыы таҥастары олус үчүгэйдик тигэр. Изольда Акимова, онтон көрүөххэйиҥ эрэ кэлэр сюжеты. Ата тыаһын уһун иһиттэххэ киһи просто тоторуйан олох били оһох тыаһын курдук хаддар ханыыгын кылаас баҕайы буолар. Манан бастаан куукула таҥаһын тигэртэн хаҕалаабытым. Онно хаҕалыырбар ото ол массыыҥканы хараһыйбакка тиктэрэн, это эрэнэн тиктэрбиттэриттэн билигин дьоммуттан сөҕөбүн. Бу курдук Изольда Акимова эбэтин сүбэһит оҥостон, бастаан куукула, онтон оскуола сылларыгар бэйэтигэр дьүөгэлэригэр работница крестьянка сурунааллартан көрөн иистэнэр буолбута. Сакаас да биэрээччи элбээбитэ. Билигин күҥҥэ кырата уонча чааһы ииспэр аныыбын диир. Бу туох тигэ сылдьабын билигин улахан иһим диэн ааттыыбын. Былааммынан бу муус устарга диэри бүтүөхтээх. Бу хаарыс солко диэн. Маны буоллаҕына куоракка магазин Златошвейка диэн бар. Ол хаһаайкатын көрдөһөммүн Галина Михайловна наһаа кыһаллан-мүһэллэн специально олох Москва курдук куоракка баран, Италияҕа баран көрдөөн аҕалбыта. Онно хаама биһи сахалар сөбүлүүбүт бу тааннаах диэн сөбүлүүбүт сөп. Ол аата нууччалыыта хамелеон диэн. Сөп кини буоллаҕына бу икки көрүҥ хаптан оҥоһуллубут биирэ сырдык, биирэ хара дии. Инньэ били киһи хамсаннаҕына хайа эрэ көрүҥэр быдык хараҥара, хайа эрэ көрүҥэр быдык сырдыгын көрдөрөр. Дьиэҕэ киирдэҕинэ уоскуйан хаалар дьүһүнэ сөп. Онтон дьаһаам сөбүлүүрэ күн уота. Күн уотугар таҕыста даҕаны дьэ бу араастаан оонньуура, хамелеона дьэ онно көстөн кэлэр. Маастар тигэр сиигин хаачыстыбата өҥүн-дьүһүнүн табаттарара, санаа хоту тып-тап олороро үлэспит дьон хайҕабылын эрэ ылар. Аҕыйах сылтан бэттэх Изольда Иннокентьевна Чөркөөх далбар хотуттарын мааны таҥаһынан симиир. Бу коллекциятынан Намҥа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кылаан бирииһин туппута. Онтон бу турар киһи эрэ сэргиэх харыс саҕа оҕо таҥастара Изольда улахан иистэн сынньана таарыйа, санаатын сааһылыыр, уоскулаҥы булар дьарыга. Эдэр ийэлэр билигин истэнэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. Ол ону киһиэхэ барытыгар брелок баар буолбатах. Аны обычнай истэнэр массыынаҕа биир да зигзага суох тигиллэр. Онно буллаҕына лицевой өттүттэн бастаан тигиэҕин на ширину лапки 0,7 игин диэби курдук. Онтон 0,3 буолуор диэри кырыйан кыччатаҕын. Кыччатан баран изнанка өттүгэр тиэрэн бараҥҥын эмиэ тигиэҕин сөп. Оччоҕуна маннык оверлога суох ыраас сиик буолан таххар. Оннотон бу тесьма көрдүү барар наһаа эрэйдээх булааччы сөп. Ол иһин бу касая бейкана бу тесьма оннугар оҥоробун сөп. Онно ыламмын ол манна тахсыбыт сиикпин бу косой бейканан баттатан кэбиһэбин. Бу эмиэ биир хаастаах кыска тикпитим. Маннык сайбайан байан маннык идьиэ буллаа диэ эмиэ илиитигэр эмиэ чуупа-чуупсун ду тугун ду пустышкатын тутутан баран. Мэн эмиэ бөкөччө талиятын сыыһын тардынан таһаарыы буллаҕа дии. Аныгы кэм ирдэбилинэн норуот маастара куйаар ситимин нөҥүө ииһи сэргээччилэргэ сүбэ-ама биэрэр. Бэйэтэ тутан-хабан оҥорбут таҥастарын киэбин үллэстэр. Бэйэм ааттыырбынан 3D выкройка диэн сөп. Дьабака, хороох дьабака выкройката диэн. Барыта чаас-чааһынан наһаа үчүгдүк сурулла сылдьар. Хас детальтан буолара, игин аны буоллаана маны миигиттэн аталаспыт киһиэхэ мин WhatsApp группа тэринэн бараммын онно мастер-класс ыытабын. Хайдах түүтү туттары, хайдах тириини бэлэмниири, игин төһө түү барары, игин барытын кэпсиибин, хайдах быһарын-оторун барытын кэпсиибин. Бу курдук уран тарбахтаах иистэнньэҥ хас биирдии тикпит таҥаһа бэйэтэ туспа эйгэлээх, хатыласпат кэрэлээх, сонун көрүүлээх. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.